followers, ako pala akit naman 5'8". Wag natin taganin. Simulan na natin. Kape, let's go. Salamat pala followers. Lagi kayo manood na video ko. Lagi kayo comment video ko. Lagi kayo like na video ko. Thank you po. Laking tulong po sa akin yan. Salamat din pala ko nanay. Lagi dyan palagi. Support sa akin YouTube channel ko. O TikTok ko. Thank you nanay ko. Manaman po tita. Lagi mo tandaan. Dito lang ako para sa'yo nanay. Support tita palagi. Salamat po. Salamat po nanay ko. Manaman tita nanay. Lagi mo tandaan yan. The best ka nanay sa mundo. Thank you nanay.